Bad cynta, Dewi Prysor. Yn stop Steddfod Wrecsam llynedd, nes i gyflwyno Dewi Prysor fel hyn. Mae o'n awdur, mae o'n fardd, mae o'n gerddor ac yn dramodydd. Oes na rhywbeth mae'r dyn yma'n methu wneud? Cyflwyno. Na, fedra i ychwanegu cyflwyno at y pester, o'n i'n meddwl. Mae'n ydych chi sydd wedi gweld i ddarn bach o. Mae o'r llaw arall yn disgrifio ei hun fel hyn, nofelydd Cymraeg, chydig o fardd, cerddor a hanesydd sy'n cerdded lot. Mae 4 nofel hyn yma, Brithyll, Madar, Crawia a Lladd Dew, i gyd wedi cael ei cyhoeddi yn mis Tachwedd, mwyn i'n wraig i fi trafod pen yn 11 yn Henblwydd. Sôn am Benblwydd, mae Dewin dathlu ar Dachwedd y 7th yr Ugian, sy'n golygu bod o'n Sagittarius, hanner lun, hanner ceffil. Dwi'n meddwl o'r hi ar newydd ateg, a hanner di bryd. Mae o'n rhannu Benblwydd efo Bruce Lee, Jimi Hendrix, y gangster Vito Genovese a Ernie Wise. Felly, so o'n barti'n eich diddorol. Dewin Prysor. Ond dwi'n dweud bod fi'n cerdded lot, de? Os angen hynna. Reit. Dewch chi'n ffordd? Gas, o'n wedi dianc, di. Dwi'n digifio, di. Reis o'r crapars, di o'r hon. Sôn am rapars. Ar y sgêl o bobl i hitio, mae rapars i gyd yno wedi marcio mewn beiro rhwng cyclists a Ronaldo. Mae rapio jyst yn ffordd o ffocin siarad yn ffasech na Gareth Glyn ar fast forward. Achos dyna'r ffordd i iwsio'r curiad i guddio'r ffaith fod nhw'n methu odli. Da chi angen slofi lawn, yo. Da chi angen chili, yo. Da chi angen ymlacu, yo. Efo odoliadur. I mi, mae rap jyst yn ffordd newydd o bymblo. O siarad ffris ydyn ni neb allu ddallt o. Rwy'n argraff o'ch chi'n siarad am hws a gangsters, rhaid o iawn, da chi'n trafod coginio a hamsters. Dydy yo bro a hey bitch, I was deep with my homies yn gwneud fuck all o sense mewn pub yn Llanberis.